Bernostalgia, kita ulang bernostalgia, sambil gelar tikar, ku petik satu kelapa. Hahaha. To ngudiang men ngangang kéto, dogén bungut ci sing ngomong. Cang madingeh gending kéto, luung né tawang cang. Dadi ulian pedingeh anggén pang meriah. Nah, kéngkén. Bareng-bareng, gending. Mai. Nah. Bernostalgia, kita ulang bernostalgia, sambil gelar tikar, ku petik satu kelapa. Hahaha. Bernostalgia, kita belah satu kelapa, sebelah buat abang, sebelah buat aku. Ayo, kita ulang, ayo. Ayo, kita ulang, ayo. Belele. Yé, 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 wéh. Belele. Dadi ka belele lakuang ci gending cangé. Kéngkén. Repné sing ja belele. Kéngkén pantas itu. Lai, lai, lai. Ikan-ikan. Ikan-ikan. Di lautan. Di lautan jadi bengong melihat kita. Daun-daun. Daun-daun. Kelapanya. Kepalanya. Ikut bergoyang keasikan. Asmara kelapa muda. Asmara Pantai Jelita. Burung nuri terbang tinggi, naik turun di atas dahan. Mari, mari, kekasih ati, aku rindu padamu, Nona. Rupamu cantik, parasmu elok. Oh, yé, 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 kija lakun jelema nglimpeng. Jika nuri terbang jauh, rasa hati diambang dekat. Ingin pulang, sabar tunggu, kalau dekat tampak jua. Rupamu elok, tak ada bandingnya. Suaramu nyaring, nan lagumu merdu. Hujan di malam minggu, aku tak datang padamu. Bukan aku tak mau, sayang, hujan di malam minggu. Bukan aku tak mau, sayang, hujan di malam minggu. Langit mendung, Mas, hujan turun, Mas, angin baret, krebek kuwuk, siap-siap. Ih, dadi kema lakuang ci gending malam minggu. Ajan burung nuri milah lakuang. Hujan bales sing siap-siap. Kéngkén. Yén kénuang mara pangus. Kudiang. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan. Kenal di jalan, cacaplok jaran. Aduh, sajan ci jelema penguug kan. Jeg pragat nguug anggén ci. Yén sing kéné ban nyelimurang kenehé. Jeg pragat sebet dogén nang atiné. Sebet kelawan ngeng. Ngeng. Mapan rasa tan mapikolih, cai kelawan icang dadi pangiring. Oh, to. Pamekas ngiringang pamargan Dwagung Gedé. Adané jani Ida Jenek dini di pajarakan adané. Ulian tetujoné lakar ngungsi teleng wana, ngwangun yasa. Ningalin rabi pamekas, nah puri turin anak lingsir, tingalina tekén Ida. Wiwilané sing ulian kaleson di margi. Mapakayun masanekan mai ka puri pajarakan. Dini lantas di puri pajarakan katurang panyembrahma panamia. Dwagung Istri Likuni dini ngayang bin sada leket pakayun Ida cara batu ulung ka danu. Jeg ba kliep pacepok sing ngenah-ngenah saja, Pak. Nyak dadin cara sesongan anaké lingsir-lingsir. Kéngkén to. Taungé dadiné paida tekén bangkung. Duh, bangkung né kéné-kéné lantas naik to. Pada unduk bangkung kanti ngengsakang tetujoné. Bro titiang, Dwagung Istri medal. Dwagung Istri medal. Gelah orang ci bangkung. Nénten, Ratu, nénten, nénten purun titiang majalan Kodewa bangkung. Nénten purun titiang. Yén sing kéto mara medal gelah, to pireng gelah, kaung bangkung. Yé. Kabur tang. Aduh, titiang orta, Ratu Dwagung. Titiang ngortang geginan titiang ring jaba, ipun ngubuh bangkung. Ipun ngubuh kaung. Oh, kéto. Inggih. Yén gelah. Oh, ci ngortang gelah, ngorang gelah nyén bangkung. Nénten, nénten. Raris Ratu Dwagung, di pelengan mangkin bangkung titiangé buang, Dwagung. Nedeng buang ipun. Oh, kéto. Nggih. Makéngkén-kéngkén bén sar. Mrika titiang ka umahipun ngrereh kaung. Sir, sir. Di kuda biasané séwan kaungé satu kali cedus, sir. Béh, Ratu. Cara nyéwa tukang suntik ban sia cedus, kan? Ané suba liwat di 2.500 kéntenipun. Tawah titiang raris, daging titiang aji 3.000, tan baanga, punika mawinan paid-paid titiang kaungipun niki, kénten. Nénten ortan titiang, Ratu. Rena malu. Punapi? Kaung ci séwa kéné gangsar. Inggih. Ajin ci di 2.500. Inggih, Ratu. Ketawah ké gangsar di 3.000. Patut. Nggih, Ratu, gangsar, gangsar. Api, api. Sajan ci otak kosong. Bui otak kosong. Otak sing jalan kéngkén. Oh, di jalan jang otak ci lilik kan montor lah. Yén otak ci jalan, to ajiné ngaji 2.500, léklék di 3.000 tawah ci. Mana boleh kemudian yang kaung? Eh, kéngkén yang man. Orang masekolah, sing masekolah. Orang masekolah di balai banjar yang léklék iling. Sugra Ratu sampunang banget indik punika. Sampun dituni Cokor Déwa matangi. Tuni gelah badini ngadeg sing tawang ci. Nak belih ngrayun napi Cokor Déwa? Dados satunggil mawacana, mambu manis lambéné. Kéngkén? Manis san bona tu jak mekta titiang nyilak. Jadi kita paraan. Ah, manis gelah. Dot. Ada ci. Inggih. Oh, gelah anu ngrayunang nangka busan. Ngrayunang nangka. Ah. Tenang meraup wus ngrayunang nangka. Tu puniki madaging. Hei, hei, hei. Sajan sancil. Hei. Petiles sing awak kena gigas kéngkén ya. Guming ini. Bani-bani nyemak-nyemak kéné nak aku. Siap. Né mara ci cara punyan polé. Kéngkén. Kulit ci né pakidiang ci ada anggon ci sing ada pangenah ci penter pascat nuturin timpal ririh cang mantas prarain ida jemak cang suba nangis ci léklék. Siap. Sajan sancil. Lingsir ajak gangsar. Napi? Pasekala gelah Dwagung né tawang ci. Berarti. Awak parekan, parekan ajak Dwagung ada batesné ci tawang. Oh, ada bates nih. Né bos tawang ci, bos. Bos. Ah, bos. Awak kacung main-main. Oh, awak dadi kacung harus pintar cari muka. Nah. Eh, Sir. Titiang atuh. Né gelah Dwagung macegur tawang ci. Sing dadi ci ngusut-ngusut kénén gelah. Yén bakal ngusut masugra ci malu. Sugra. Inggih atuh. Sugra ping banget mangda nénten titiang kekeneng cakra wibawa. Ah, kéto. Titiang wénten to manah ulung-ulung. Ah. Sayuwakti daging engket. Oh, bin, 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 bin. Pang lah bates dah kebenong usut. Kelewat bates sajan ci. Tawang ci. Yén parekan ajak Dwagung ada bates né. Pang ci ngerti. Amoné ngemenéan mara dadi ci ngusut. Eh, jenang ci. Dasar milu-milu kan paling beneng gelah mabaos. Amoné ngemenéang rabin gelah mara dadi ngusut. Amoné ngenonang mara ci dadi ngusut. Niki tan dados. Sing, sing. Niki tan dados. Sing. Ya niki. Sing. Kudu. Eh, dayang ci, otak ci kotor. Baru ngomong, niki tan dadi, niki tan dadi, baru niki tan dadi. Eh, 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 eh. Luwung leser tujuh ci, eh. Niki tan dados sing, niki tan dados sing. Seken ci. Cang nuding éngkén cang. Boy, nuding. Ci. Nyén nuding leser anget tujuh né. Apa nuding lengkongan tujuh, eh. Bola jelék. Agat gelah tangkas, agat gelah maklét srét, sét. Yén sing kéto langsung masuk. Cedus. Lah siram ring tu. Gelah sing masiram. Sesai masiram. Kan kayun masiram. Gelah sing masiram. Wénten titiang duken nggih, nak titiang niki ngiring masiram. Yén ten kayun masiram, mayas nggih. Mayas, mayas. Dek lah masiram. Nggih. Kéwala mayas. Nggih. Kéwala ci bisa matur kén rabin gelah. Yén takon ini orang gelah masiram. Nggih, sampun urusan mayas. Titiang yas nggih. Oh, mayas. Ayo, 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 yas nggih. Ayo, yas. Ayo, pang aéng, pang jegég. Ayo, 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 mayas, ayo, ramé-ramé, ayo. Nah, tuh, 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 angon. Banyak jegég. Ayo, pang jegég, gég. Banyak jegég. Yo. Ah, bepragat, bepragat. Ah, mangkin mau solah cukup bawang, eh. Wéh! Pangilin, pangilin, pangilin. Apa pangilin, Pak? Ya, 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 itu pemulin ci. Pangilin. Masa kéné jangan pakai pasang itu gitu. Ajan. Aduh, jegég nih. Jegég lah. Nggih, cara siap grungsang nya. Mangkin mau solah Cokor Déwa. Masalah apa gelah? Solah napi kawikané malih jebos medal doraka kaksi masolah amat purnan pakayun Idané. Eh, Sir, Sar. Ya. Eh, kan sing ngiring-ngiring gelah muruk jogét di balé banjaré, oh. Jogét bumbung? Oh. Aduh, jogét bumbung, Sar. Gelah dadi jogét. Titiang, titiang ibing, aja gang, Sar. Ibing ya dua. Sing sogel. Bé sing sogel. Sing bisa ngigel. Sing bisa ngigel. Jak kawa gén. Cang malu nah, cang suutin. Nah. Ambil kepet duéné. Ah, ngambil kepet. Ayo, nak bareng. Inggih, inggih, inggih. Penonton sekalian yang kami cintai, pendengar yang budiman, kami suguhkan hiburan ekstra Joget Bumbung. Tepuk tangan yang meriah. Ayo, Joget Bumbung. Tepuk tangan yang meriah. Yo, tepuk tangan, sorak yang ramai. Joget mulai beraksi. Der, der. Ayo, joget lenggang legong. Aduhai manisnya. Yo, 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 yo. Ayo, mulai, mulai, mulai. Yo. Ayo, mulai jawab. Tidak ada waktu. Belah nasi jawab joget. Ci malu. Wah, wah, Surya di atas sing bisa ngibing. Surya Agus. Wuh, sing bisa ngibing mulih-mulih. Sampai aretan. Woi, sing bisa ngibing suncah, woi. Woi, woi, atas sing bisa ngibing, woi. Mulih, mulih, cucu empu suar. Ayo. Sararar, sararar, ayo. Yo, ayo, saling ebet. Ayo. Woi, woi. Woi, jogété celaka. Woi, kang tinggi. Jogété celaka, woi. Wuh. Jadi kéto, woi. dané ketomplok nasi. Gedé léklék ngrambin-ngrambin nang polon. Sing not, kadén sing yo. Kéngkén. Kadén sing yo ditu. Manah iki anggon Gusti rika. Dong yén monto gedé-gedén matan ciné. Apa né tolih ci, jag uling dori langket ci tundun benané. Dah sulung kan di ban ci. Titiang laib. Hah? Titiang laib. Men apa plaibin ci? Titiang ngibing. Ngibing? Nggih. Oh, jeneng, oh. Ban mirib iteh ci ngibing jogéd. Kepung ci jogédé mai kemu, mabalik ci bena, lanet ci ling dori. San. Man? I Gangsar priki ipun ngibing. Oh, nyaman ci, ya? Nggih. Kéngkén madan priki. Kénten ipun ngibing. Hah? Kénten ipun ngibing. Hah? Kénten unduk nang ngibing. Hah? Dong lén-lén jogéd jak jelak kénten. Lanet bener tunas cia. Bena anggon ci conto. Makeliasan kebasangan di dengkak ci. Apa dengkak ci né mai? Tapi ya dané nika man gedé. Kénten I Gangsar ipun, oh, kénten priki. Ngibing. Oh, jeneng ci bisa nyamatan, nyaman ci priki. Sinah ci sing mandoman ngibing. Boleh, titiang. Men ya suba kéto ngudiang nyaman ci gén sambatan ci priki. Priki jati ipun, ipun sampun wusan dumun nang ngibing, mangkin tan giliran titiang ukuran. Dong iteh titiang ngibing, malih perebutinipun kantos, oh, laib jogéd, oh, punika. To né adan ci priki. Nggih. Mapan ya ba mandoman ben doman, nggih, ci garang. Man di subana kéto. Ka puri jogédé malaib, dong purun titiang ka puri ngubar. Malaib dari titiang mawali ka jaba ja Gusti ditu ngoyong. Léklék ditu. Eh, amat semat ci. Dan ampun adrika meneng naé. Dong ci cara ngraos ajak nyaman ci. Siap. Nén. Ngibing jogéd, iteh, ka puri ngepung. Yén bena sing nak sing nepukin. Mara dingeh bena suryak-suryak di ban jingah, mawinan bena nemles pesu, di subané ka di ban jingah, cong sepi sing ada nyén, jak cai maglur tundun benané ling dori. Nén. Nyén né anggon ci jogéd to? Ya. Aduh, jogéd. Ah. Adi jogéd, eh? Beneh né anggon ci jogéd. Oh, istri? Hah? Istri? Sri, Sri, kéngkén ja munyin ci né. Lakon istri, jelema bongol. Eh, amat kemah ci. Orang tiang jelema, Gusti, ding dadi orang-orang cicing awak jelema. Eh. Kan? Yén sor singgih ci kén manusa sing patut ci sami amat cicing. Yén ci marasa magusti kén bena patut mabasa peken, tiang nika ci, oh, nén, nén. Oh, Dwagung istri, rabin Dwagung Gedé. Nggih. Kadén Dwagung Gedé gustin ciné, né patut wangiang ci dini. Inggih. Ida né patut singgiang ci dini. Patut. Kis-kis nang ngomong. Yén suba tawang ci. Dwagung Gedé madué rabiné. Dwagung Gedé né patut sayangan ci, né patut singgiang ci linggih Ida. Amah ci, rabin kang ci. Iya, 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 iya. Dados Gusti duka ring titiang. Terus sampun janten kadi baos Gusti rabin Dwagung Gedé sané ibing titiang. Dados Gusti duka rabin Gusti ibing titiang. Yé. Jeneng né rabin. Apa? Gusti. Apa petang ci? Dong ci matulung mamunyi jeneng rabin Gusti, eh. Melahan mirip kurenan ci di tunggu pekalokan ciné. Sir, ci dadi apa dini? Dados parekan. Dadi parekan. Yén marasa ci dadi parekan, sing patut kéto tingkah ci ngibing. Kebucu mati jangklakan ci jogédé, mawinan malaib, kemu jangklak ci to melah tingkah ci. Cuman jogédé ngigel kebucu, titiang ngibing kan kebucu. Kéngkén, Gusti. Cuman yén diketas dengan jogéd, ke Carangsari titiang ngibing, sing buda titiang. Kemu ya jogéd kemu. Kemu kipakan ci ya. Dewek ci ngontélan layah ci sing matulah. Yén manut sor singgih ci ngayah di puri, yén Dwagung benané ci sing bani ngliwat ngatur ngayah. Walau kéné nah, jeneng ci sing ngresep kén peta. Né patut mula karesepin ci mangdan ci sida ngayah dini. Kéné, yén peta sing ngresepin ci, néna tungked bena anggon bena nglambung ci. Hah? Apa, apa? Tangga. Dong suba sepan-sepan gelah mai, dingeh gelur-gelur, kadén ada nak ngamuk. Yih kadini dong suba saling songsong, saling sogok. Brak, kadén nak mondong karung penék ka montor. Né dong Paman Berja rembud kén ya kéto. Inggih, Dwagung. Eh, ci gangsar gingsir, ngudiang bes kaliwat wanén dadi ya. Kadén ci nyén to, sing tawang. Kok ngabeh gelah ni? Nas, nas. Apa? Nas ni. Hah? Nas. Eh, titiang orang nas ni, ni nasi gangsar. Aduh, sing tiang orang, aduh, sing tiang orang nas Gusti ya. Nas Gusti kita ben, Pak. Aduh, sing tiang orang prabon Gusti ya. Bungut ci kadong cah cauh ci mapeta. Nak kéngkén undukan né, Paman. Dwagung. Ring tingkah parekan dué maka kalih, tan suka matan titiang nolih sapunika. Tingkah ya ngudiang. Ipun ngibing sané wau. Yai. Dadi bantes ngibing Paman salah tampi, wastu memedih, nak kéngkén lané mara. Dwagung. Duaning yén kamanah antuk titiang nglintangin ring tata kramané nak masolah. Né cén to. Punika né kaler kanginé pinih riin. Nika né cara punyan canging nika awakné napi ya? Wéh, Sar. Iya, iya, iya. Apa alih ci menék tuana? Apa lolon ci? Apaan ci ilang? To né kaja kanginé né alah punyan canging to kulité kéto. Wéh, oh, awak ci ba nikang dané cara punyan canging. Hah? Awak ci cara punyan canging nikang. Awak ci sakadi punyan canging. Menang solér melah san awak ci ya. Ya. Wéh, amun to kan ya. Wéh. Anak nyagun. Kita, oh. Kakas kita. Macem-macem punyan canging. Jati bes punyan canging. Ini kang yén pangus nih cara punyan apa ci? Punyan cenana menurut. Kang wang punyan gatep di abing-abing nih. Man, man, man. Dwagung. Ipun riinan manut pesadon puniki ipun I Mata Gedé. Sir. Eh, cai matur kén Dwagung Gedé jani. Kéngkén tingkah nyaman ci mara ngibing. Né contoang ci kén bena Dwagung Gedé aturin unduk kéto. Pang ida ngwikanin tingkah nyaman ci ngatur ngayah. Saja, Sir. Mirib kémad dané matur nguningayang sajané nak kéngkén takeh punyan cana ngibing mara. Yén sampun arsan Cokor Déwa titiang boya purun. Sapuniki pun ngibing riin ento. Bisa ya ngebatang lima. Napi kebat limanipun kadi pangikal-ikal ngleles tali duk. Yén sapunapi, lén-lén jogét, iteh ipun ngibing dek-dek lén-lén jogét, dek jelas. Jelema ngencot-ngencot, malah seleg, mesedeneng mabalih ya ngibing, misi nyambet, ngedidong-didong, jemak paling pingit jemak. Sar. Ya. Sajan kéto ci mara. Ten wénten, Dwagung. Melawi ke ci. Seken. Oh. Yakti ten wénten. Men jatin kéngkén ci mara. Dwagung maka sujatin Dwagung. Égol-égolan jogété wau ratu. Kecek nglangun pisan. Nuwun. Becik. Banas kéto. Ritatkala ipun ngégol punika, lecek titiang raris. Nengeng matan sing makijap-kijapan. Men. Cek anyang-anyang. Anyang-anyangan saya waktu. Pas kedodoan, bantes nolih kan baci anyang-anyangan. Selingan saja jan ebet gisi bangkiang cidir kita engket ya. Mising. Ngibing mising. Kalau mising, sing ngibing nyelajet anéh. Mising koné ya. Ada lah ngibing mising. Nyebang ya, nyebang. Apa? Wah, duweg iba ngenduh-ngenduh bener. Pang sing bener ngatur unduk tingkah iba kén Dwagung Gedé. Dwagung. Yén tingkah parekan duwé gangsa rasa punika ngibing. Kuanten puniki sané demen masadu. Yén tingkah pisaga, jelék pisaga, éténg antukipun pisaduang. Kuanten tingkahipuné kadénipun ten wénten nak ngintip. Men ya kéngkén. Yén rereh patutné Dwagung. Jogédé patut ngéngkog ke samping, ipun tios ritatkala jogéd ngéngkog, ipun sapunika, ipun. Jeg melincer. Bajun bé, pakpak bé, kaya kesaput bé, kejang pakpak bé. Anggon saput pakpak. Terus nak cenik pusuh, nyaruang kebilbil. Eh, sajan kéto ci ngibing mara sih. Iya. Ngudiang uyak iba cara penyantokan kenah ci. Mawacana Cokor Déwa ten ngaksi tan sapunika penyantokan. Hah? Dina yang ngaksi méh ngetél widuh Cokor Déwa. Kéngkén. Aduh, ngiler-ngiler titiang aduh. Jogédé putih gading, lemuh magelohan kadi atur nyaman titiang aduh. Duh, duh, kantos kelés kamen titiang duh, aget macelana. Eh, pun kénten. Sir, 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 sir. Ji kuda nak ngupah jogédé. Ten naur, éténg ten naur jogéd gratis. Ngudiang sing orin gelah dadi. Nawang atur, Agung Gedé, nénten purun tiang nangin Cokor Déwa ring gedong rug. Ah, ci mula kadung sayuwakti nénten purun titiang. Yan sajan kéto, Inggih. Jumin untapin pok nyak upah. Nah, punika becik. Yih, kayangné sing tumpak teka odalan di merajan. Inggih, rika titiang Ratu. Nah, jogéd tuh, mang donganya. Pang taén cepok. Gelah ci malu mibing. Cokor Déwa pinih riin. Oh, Cokor Déwa sampun lesu. Dané mangda polih ngiring. Paman Agung. Inggih. Nah, cocok. Mara pangabih soto mara sisan-sisané cai. Titiang malih kan sampun kenyal. Sapunapi? Oh, titiang polih pahan. Nawegang titiang nénten nunas. Puniki parekan duéné dueg-dueg kemanten icén ngibing. Apa mara sing maan ngibing ngamul. Yo nak kéto, Paman. Né pidan sing maan, jani popokan kayang teka bin cepok né to, pang maan amedan, ngudiang sing nyap. Apa kedék ci? Ci kan aja adén ci gingsir ngibing. Apa ban pedih benené? Hah? Né kedékin ci? Do nak kéto. Paman sing dadi salah tampi, kayangné nyak jumin nyembén pok. Oh. Kalau sur gelah, jag paman, bamadan to. Eh, jag amadan. Dong pramangkin. Rauh ko garjita pramangkin nampénin ayah-ayahanipun niki. Kéngkén sing gangsa. Gedé, ningeh ortané kén bekedaut bayu seling saja man pok pangkan nyerengseng pok. Sapasira kekayun sané anggen jogéd, sapasira? Men, nyén jogéd to? Suryanin, rabin Cokor I Déwa sané anggenipun jogéd. Yé. Né, dong. Inggih. Rabin gelah. Aduh. Eh, amat mah. Ngudiang ci kebuju mati. Main nang bonot. Né jogédé teka bén ibék. Yé, Ratu, né ngudiang kéné jag réngkét dadi ya. I Déwa dados jogéd. Kadi puniki pepayasané. Yé, Ratu. Mangkin dumun. Pang sing beli malah giat-giat salah tampi, mabalik I Déwa nyén seneng. Sing nirdon ngapung pedih beliné. Kocap dados jogéd wau. Kadi puniki busanané. Seneng. Titiang? Nggih. Seneng sa. Oh, hore! Nak demen, hé. Ayo. Ayo. Mai bungut cimé. Belodor bungut ci ban tungkat nas deh.